Kardom, pini abirta thanbang neli Merina Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Habekro polling station along Congress kangdang amei kapadopon along kaprek asong pen kevang bang 32 atum Congress along chepa-okdun. Kedamtang Phre niphai tarik 15 anerlo porphai baji 9:30 pen Phuloni constituency kaparlo Habekro polling station along Phuloni Mandal Congress Committee pen PCC tour program mate kangdang amei padopon. Habekro polling station PCC meiphu Mangal Sing Ingti pen chepahemphupon amei along alohi aman pen Sanjeev Teron KADCC, Chandra Tamang KADCC chunbang, Harmon Ingti KADYC, Michael Bey Langsumepi Block Congress Committee meiphu lapen Phuloni Mandal Congress Committee meiphu chunbang lapen dun meiphu atum chetongdun. Labangso Joint Extended amei along BJP, ASDC lapen APHLC asong pen bang 32 atum Congress along chepa-okdun. Phuloni Youth Congress chunbang Phensing Teron pen kethan ateng ke Tarabasa along MAC Dorsing Ronghang pen patta keronpon ke office record kavesi ronpon aret puta jongpon. Lapen J.I. Kathar ke non ako Sixth Schedule amen pen campaign-po, padu ke BJP along MLA ticket kehang aphan chot pusi Jirhon Hanse pen thanpon. Lapen Congress le kehai lote kedukdet arat aphan BPL Rajiv Gandhi Nyay Scheme pen so-arlo atum aphan inut along pen 7500 piponji pusi alohi sarpo Sanjeev Teron pen thanpon. Lapen BJP atum jasemet non PMAY-G ahemso keron pen vote kerek aphan ason ason nangkether do tahai bonta phere nangne lapen Congress along dothip nangpo puta thanpon. Patumi Phre niphai 15 arni Donghap pathu aklam along Karlitang Kamjoi Tokbi amen pen Football Championship angdung keti pathupon. Lasonsi football kapathu along Deputy Chairman Ritesh Enghi alangli pen milur kaiponsi football kapathu angdung keti pangchengponlo. Patumi Phre niphai tarik 15 arni Donghap pathu aklam along Kamjoi Tokbi amen pen football tournament angdung keti angdeng pathupon. Lasonsi Kamjoi Tokbi amen pen alohi sarpo Sir Ritesh Enghi Deputy Chairman pen milur kaiponsi football championship angdung keti angdeng pangchengpon. Angdung keti angdeng along kapathupon lake Ove Chingthur Club lapen Okerang Green Club pensi pathupon. Lasonsi alohi sarpo Deputy Chairman Ritesh Enghi, VDC Chairman Nomati pen Dohorom Kro, dun meiphu KASA mate KASA pen Borsing Kro, Bapu Tokbi lapen kaprek kaprek kethe kiding atum nangchetongdun. Kejutsi angdung keti pathupon ahut Okerang Green Club atum pen 1 goal lapen Ove Chingthur Club atum pen 3 goal. Ove Chingthur Club atum pen kethek muchot pen ajok angdung keti angdeng chepahaipon. Pini abirta ke pa-ansi kangton-iklo, arni keme, kardom.